Ahaṃ vandāmi bhante. Kissāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkapāṭapāliyaṃ Saṅghāvagge āgataṃ Dona-suttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā antarāsā ukkaṭṭhaṃ antarāsā setabbaṃ aṭṭhānamaggappaṭipanno hoti. Donopi sutaṃ brāhmaṇo antarāsā ukkaṭṭhaṃ antarāsā setabbaṃ aṭṭhānamaggappaṭipanno hoti. Atha kho dono brāhmaṇo bhagavato pādesu sakkāni sahassāni sanīmikāni sanābhikāni sabbākāraparipūrāni chetvāna etadahosi: Issariyaṃ vata bho, abbhudaṃ vata bho, na vadimāni manussapputtassa padāni bhavissantīti. Atha kho bhagavā maggaṃ okkamma aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi pallaṅkaṃ ābhūsetvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā. Atha kho dono brāhmaṇo bhagavato padāni anugachanto aṭṭhassa bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ pāsādiṭṭhaṃ pasādaniyaṃ santindriyaṃ santamanāsaṃ uttamadhammaṭṭhānamanuppattaṃ dantaṃ koṭṭhaṃ saṃyatindriyaṃ nāgaṃ disvāna yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Devo no bhagavan bhavissatīti. Na kho ahaṃ brāhmaṇa devo bhavissāmīti. Gandhabbo no bhagavan bhavissatīti. Na kho ahaṃ brāhmaṇa gandhabbo bhavissāmīti. Yakkho no bhagavan bhavissatīti. Na kho ahaṃ brāhmaṇa yakkho bhavissāmīti. Manusso no bhagavan bhavissatīti. Na kho ahaṃ brāhmaṇa manusso bhavissāmīti. Devo no bhagavan bhavissatīti. Iti buddho samāno: Na kho ahaṃ brāhmaṇa devo bhavissāmīti vadeti. Gandhabbo no bhagavan bhavissatīti. Iti buddho samāno: Na kho ahaṃ brāhmaṇa gandhabbo bhavissāmīti vadeti. Yakkho no bhagavan bhavissatīti. Iti buddho samāno: Na kho ahaṃ brāhmaṇa yakkho bhavissāmīti vadeti. Manusso no bhagavan bhavissatīti. Iti buddho samāno: Na kho ahaṃ brāhmaṇa manusso bhavissāmīti vadeti. Atha kho sarahi bhagavan bhavissatīti. Ye taṃ kho ahaṃ brāhmaṇa hatvāna pāpahīnatā devo bhavēyam, te me hatvā pahīnā uccānamūlā kālaviṭṭhūkatā katā anubhāvaṃ-katā āyatiṃ anuppādadhammā. Ye taṃ kho ahaṃ brāhmaṇa hatvāna pāpahīnatā gandhabbo bhavēyam, yakkho bhavēyam, manusso bhavēyam, te me hatvā pahīnā uccānamūlā kālaviṭṭhūkatā anābhāvaṃ-katā āyatiṃ anuppādadhammā. Seyyathāpi brāhmaṇa upālaṃ vā padumaṃ vā puṇḍarīkaṃ vā udake jātaṃ udake saṃvuttaṃ udakāsukkama tiṭṭhati anupālittaṃ udakena, evameva kho ahaṃ brāhmaṇa loke jāto loke saṃvutto lokaṃ abhibhuyya viharami anupālitto lokena vuttoti, maṃ brāhmaṇa mā dhāretīti. Yena te khūpayatassa gandhabbo vā vihaṅgamo, yakkhattaṃ yena gaccheyyaṃ manussattiṃ ca āpajje, te mayhaṃ hatvā khīṇā vidatthatā vinaḷīkatā puṇḍarīkaṃ yathā bhikkhū loke toyena nupālippati, nupālippāmi lokena, tasmā vuttosmi brāhmaṇāti. Saddhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.